Tompokki thangna ahanba maktada Sarasabigi thabakta thumna lengkhibaduna Sarasabigi thawai mangkhibadi lairaduna magi mayagi tawba ngamba matik mayaya kuma phudoroklammi amarom tompokso khangahudana angakpa hana tirba matik magun kaya uthokpa horoklammi Sarasami wanagadi nakuipuso anak tahingoy hayukandri para sideni nakoy kanang natrogani hayukandri Tompok na Sarasabi umangan mga mukrabaso makhoy awabadi loy banairamde para lupalgi surung ngasi pumamamsilak padanatana saaraw ng yaw sing na matang kintar makhoy lambi mang silak lami kadhom na kamdaw na satlaga mapam masitagi nantok kani kang mangamramde majay bema hawjikti ay khoy gilaybak tatamlam madudagi kak nantok pangamlaroy para lerembi ma kaisi kayagi kubam madu tirasi ima magi mapamda magi mit ani katjaragai khoi thawai ni jarasi amarom da kamarikti para lupal gi surung lagi pai thor plammi khangawudana kaisi kayagi mit adu magi oijaduna Sarasabi gi matawgum matik gol leiba para lamdam ni mapu oiba pamlak plammi mamukning na pamlak liba duma pang thok na bathawrang toraklam he kaisi kaya mau paralam dam gi mapurembi paral gi angan mamalang pan na sida kamrik na isagi apam mathung yarage paral gi mapu oi jage haina imagi matik lerba mit ase ai ibe oi na lauchen jariye Kamrik napuhay na yam na tajabagaloy na hayrem pakang tompokki lamjeng boy na nabataki bani gari kitamag makhoy pumabo awapam dahundok lamlaga nahak na paralupal mamang masida paral gi mapurel oige thawrang niwa ali mo singungan mo hek umaktada kamariki serana mo may kay desalura bo puning wakal hanagum mamok hanjilak lang kaisi kaya gimit adubu Sarasabi kuttigi sen no porok lubo mikop adumaktagi mamuning pathabang amdana aran mamagay sat kiduna maro mapang pumbo kaugthok lure mangla naman taw sa kiduna mapam masi yorkiwa masama khangudre madugidamak ngakpiu haina halimo da haijarami kaisi kaya gimit adugi tawbang ambamatik mayay pumakhang labat singbungan mana kamari kungakpi duna tompok amadi magi khongloy sing thina magidamak amam para lupal gi surung desang lam amarom da marup sing pumbakai na rabalamang na rabajubra samratsu magi marup sing bo potha walaitana kudong thiba kaya mayok na dun thiraklam adu khanghaudana surung gi amam pham amada magi marup sing pumna laimai thakte tongan ta dun leibado uraklami
Adubu awabagi masukni marupsing adugi manak naknayak sangsilluba mikup adumaptada samarat pusu hamak pajadugi panggal sakti emana saina saitheng piduna gyan mangra laimai tadumap hai